حصير ጸብጻብ ኣብ ማሕበረሰብ ኤርትራን ካናዳውያን ነበርቲ ካልገሪ ተሳትፎ ኣባላት ንምዕዛዝ ዝተኻየደ ዋዕላ ምድንፋዕ ምስ ማሕበረሰብና ዘለና ምትእስሳር ብዝብል ዕላማ ብዕለት 17 ጥሪ 2026 ብማሕበረሰብ ኤርትራን ካናዳውያን ነበርቲ ካልገሪ ኢካክ ናይ ሓደ መዓልቲ ዋዕላ ተኻይዱ እዝን ዝተዓሙ ከም ሓደ መበገሲ ብምግባር ንመጻኢ ብዝሰፍሐ ዝበለጸ ዓቢ ውጽኢት ብዘመዝግብ መንገድን ምግባር ዝተተለመ ዋዕላ ካብ ተሳተፍቲ ሕቶታት ካብ ሰብ ሞያ ምኽርን ክትግበሩ ዘለዎም ዕዮታት ክሕኩሑ ዘለዎም ኣፍደገታት ማሕበረሰብ ኤርትራን ካናዳውያን ኣብ ካልገሪ ካብ ትካላት መንግስትን መሻርክትን ካልኦትን ክረኽቦ ዝኽእል ደገፋት ተዛሪቦም ኣብ ውዳበ ኣብ ምትሕብባር ኣብ ተሓታትነት ቅኑዕ ሓዲድ እንተተታሒዙ ድሕሪኡ ናህሪ ምቁፅጻር ጥራሕ እናኾነ ስለ ዝኸይድ ትልምን ተግባርን እናሰመሩ ክኸዱ ምዃኖም ብኩሎም ተጋባእትን ወደብትን ብሩህ ኮይኑ ቀፂሉ ሒዝዎ ዝተበገሰ ዛዕባታት ኢካክ ንኹሉ ዝሓቁፍን ተሳትፎ ናይ ኩሎም ኣባላቱ ብኸመይ የረጋግጽ ግልጽነትን ተሓታትነትን ኣብ መወዳእታ ናብ ዝበለጸ መንገዲ ዝሳግም ማሕበረሰብ ንምፍጣር ዝብል ነይሩ Dear members of the Eritrean country, at the port of Iraq, we stand before you with deep gratitude and pride of the journey we have shared. Over the past year, our community has faced significant challenges ranging from compliance with available regulations, investment policy alignments, and bylaw restructuring to address inappropriate practice in governance and financial management. Together, under the leadership of our President, we are proud to say that these issues ትጽቢት ኣዳለውቲ እምበር ካብዚ ብምብጋስ ግልጽነት ዘለዎ ተግባራዊ ትካላዊ ኣሰራርሓ ዝኽተል ዋንነት ኩሉ ኣባል ምዃኑ ብምርግጋጽ ኩሉ ብምልኣት ልቢ እናዓየየ ብኣውንታዊ ኣተና እናሓተተን እናፈለጠን ብወለንታ ኣብዚ ማሕበረሰብ ንምብርካት ርክባት ንምስፋሕ መሻርክቱ ንምስሳን ዝረኽቦ ደገፋት ንምዕባይ ክትጻዓረሉ ክዕወተሉን ዝብል እዩ እቲ መደብ ብቓል ቦርድ ኢካክ ይፈሊሙ ICAC now has the freedom and capacity to pursue its vision and becoming a model organization, one that reflects the dreams and aspirations of our people, both locally and globally. To the younger generation, whether born in Eritrea or in Canada, we extend a heartfelt invitation to step forward and lead. ዝነበሮ ብድሆን ዝፈጸሙ ዕዮን ኣብ ምሕደራ ዝተሓልፈ ጉዕዞ ብምግላጽ ማሕበረሰብ ኤርትራን ካናዳውያን ነበርቲ ካልገሪ ራእዩ ብምስፋሕ ንኤርትራውያን ነበርቲ ካልገሪ ጥራሕ ዘይኮነ ኪንዩ ዝኸደ ኣገልግሎታት ከም ዝሃበ ናይ ካልእ ሃገር ዜጋታት ኩን ብዓቕሙ ብምሕጋዝ ወለንታዊ ማሕበር ኣብ ሰብኣውነት ዝዓለመ ተግባራት ከም ዝነጥፍ ብግህዶ ዘመስከረ እዩ Differences will arise, but they must be resolved with respect, humility, and the spirit of community that has always defined us. Our recent experience as one was not without difficulty, but has taught us valuable lessons about resilience, collaboration, and good governance. ቀፂሉ ኣብ ስፖንሰርሺፕ ዝተዓመመን ዘሎ መደባትን ይቐሪቡ ንጹር ኣሃዛዊ ጸብጻብ ኣብ ዓመታዊ ኣኼባ ክወሃብ ምዃኑ ሓፈሻዊ ዝተዓመ ዕውት ዕዮን ምስ ምቁራጽ ብዝሒ ዝውሃብ ዝነበረ መጠን ዕድላት ካልኦት ኣማራጽታት እንታይ ክህልው ይኽእሉ ብኸመይ ኣገባብ ሓደስቲ ናይ ስፖንሰርሺፕ ዕድላት ዝህቡ ትካላት ይርከቡ ነቶም ኣብ መስርሕ ዘለዉ እውን መስርሕ ምምጻእ ናብ ሃገረ ካናዳ ክሳለጥ እንታይ ጻዕሪ ክካየድ ይኽእል ሓቢርካ ክዝረበሉ ዘለዎ ጉዳይ ስደተኛታት መን እዩ ክሰርሓሉ ዘለዎ ዝብልን ካልእን ዘካተተ መብረ ተዋሂቡ ካብ ተሳተፍቲ ሕቶታት ካብ ሰብ ሞያ ምኽርን ማዕዳን ሓቢርካ ከመይ ይስራሕ ዝብል ሓሳባትን ቀሪቦም and what are the challenges and what are the future pathways. You can see that between 2020 to 2024, the refugees or the supports that were given from the SAA was, fairly better than what's happening now. So, however, I think it's just not how much time. And it's expected 50% cut for 2026, which means it's going to be less than what we had last year. Despite the federal cuts, ICAC remains a pillar of hope for the displaced people. رجعت المولات نايت تقول نص كله كل جزء على حاله سيستم تريسات اللي تنحرى له
ንኣብነት ናይ 10 ፋሚሊ በፂሕካ ነይሩ ኣብ ፎርክ ስለቤት ጎበሮ ሪፖርት እናቱ ናብ ሰከንድ ቾይስ ናትካ ናብ ክልተ ትወርድ እዚ ሸሞንተ እዚ ኣበይ ይኸይድ ኣሎ ወይ ነዚታት ተቆሪት ፕሬሰር so ነዚ ሃሉ በቃር ኣለኹ ዊነርስ ሊስት በቃ and then waiting list ዊነርስ ሊስት 300 ነይሩ ተኮይኑ ካብኡ ከም ዊነርስ 220 እንዳተጠቂሞም 80 ኣብ ዌይቲንግ ሊስት የንሰራ እዞም ዌይቲንግ ሊስት ተቃኒ ሕጂ ተፅሕፎም ዘይኮንካ ኣብ ካልኦት ወርያት ሪሰርች ክትገብር ከለካ ብልክዕ ሲኮንስ ናቶም ተሰሪዖም ነበሩ ስለዚ ኣብ ዝኾነ እዋን ድሕሪት ተመሊስካ ክትሪኦ እንድሕር ደሊኻ you just rewind the play you will get it as well as if it has any impact because before we used to say to people you have to reach a document to group of 5 let's just help the other people because then we can sponsor more people. Now we don't even have the option of sending you to do something else. CTS historically actually sponsor around or over 1/3 of their allocation to ECAP to sponsor Europeans, and the average is between 120 and 150 every year, and that's a huge number. A lot of South actually. There will be the millions here. They were assuming that they would protest, they might have been taken. So, but as well, so the application from early, yeah, but we, the OPN office, the office and research encouraged them. They already here that when they were giving that much number for those who are already relatively safe in Canada, when we were making about those 98,000 people waiting in line. So they could have a petition for that and get that some number to just sort those that measure. ነዚ ስዒቡ ዝቐረበ ካብ ክፍሊ ፋይናንስ እዩ ንሓደ ትካል ከተካይዶ ብናይ ኣባልነት ኣታዊ ጥራሕ ምጉዓዝ ዘይከኣል ጥራሕ ዘይኮነ ንዕብየት ኢካክ እውን ካብ ዘገምታ ናብ ደውታ ዝወስድ ክኸውን ይኽእል እዩ ብምባል ደገፍ ክህባ ዝኽእላ ትካላት ኣብ ምንዳይ ይፅዓር ከም ዘሎን ካብቲ ብመንግስቲ ዝወሃብ ዘሎ ደገፍ ብዕፅፍታት ክውስኽ ምግባር እውን ቀዳምነት ተዋሂቦ ዘሎ ምዃኑ ተገሊጹ ሕቶን ቅሬታታትን ካብ ተዓዘብቲ ድሕሪ ምቕራብ ድማ ግቡእ መልሲ ተዋሂቡ كمان كعادي بس بيجي هنجي جماعة عندنا حساس بدنا توصل نايخان برنامج كوسه هذا برنامج كوسه تخيلنا يعني نايخان دين ونايجرام اوبشنز بالضبط كمان كان يرجع قبل ما تقدر بينها بدلا تقبل عندنا مالتي بس وايد نفس اللي ارتاعن كويس تخيل which and suppose Calgary توصل أقول قلت نبص إنه أنا أسسمنت دولة المانة كل كوميتي أو كل نجارات تيجي يعني موسم هذا بس لازلوا سايكولوجي كله أنا شايف هاي البلد مستوى على من حاجة زينة راح يروح شيء مسيرة يوز كلنا أي ناس هذه دخل ما يفعلوش كمزلوا فرصة إن بروفيتنا بين شركة القبض هنا كنا يعني لأنه ركن ده ركن اللي أنا مش بقول ساعد لنا لنزي برنامج كده كلهم كوميدي صغيرة كده على كان كوميدي ناب نوصل مشاكل كده أي بلان وشامبرز بيجي أظن هنا عندنا كلهم كده عاوزين نروح شاني نروح ليس هذا الأخبار لازم زين البلد تبعي ምስ ስፖንሰርሺፕን ፋይናንስን ተታሒዙ ዝኸይድ ሓደስቲ መጻእቲ ብኸመይ ክወሃዱ ኣለዎም ዝሰርሕ ናይ ሰትልመንት መስርሕ ኣገልግሎት እዩ መስርሕ ሰፈራን ምውሃድን ካብቲ ቀንዲ ንሓደስቲ መጻእቲ ዝኸብድ ክኾን ከሎ ንነብሲ ወከፍ ሓዲስ መጻኢ ነቲ ሓድስ ስርዓት ብዝግባእ ክወሃዶ ዘለዎ ግዜ ሓፂር ክኾነሉ ከሎ ዝያዳ ዕዉት ይኸውን ንነብሲ ወከፍ ሓዲስ መጻኢ ምስ ዘለዎ ኩሉ ብድሆታት ውልቃውን ማሕበራውን ፀገማት ፈቲሕካ هدوء هيوت كمرح كتجبره كفل ما ممتع بقطبع بحبريتها انتي عبين بخمين كركبي خل بزبل بزقبة النهبكة حدا معلتي عبزي فلطون زي مأمون حجر زي كونس عم نسوزردو تواهيدو نبرلو سخيل بايت خمز نبر مقبار كاب تخبيد جن بتجهد الصرح على ظلم وعم تجلسو عبزون كاب قدوسات حتوتات كاب كيلاتات مخرن معدن كم مشارختنا مساك خيرو زلو ومكيدتات تجلسو بزحنا قال نحقتهم وكيسنا عند سريحنا لنفسنا مكل خلالو نزكون سرحة نخلق كأني تعمان النت عنه يكاد حتى يتربح تكال بينا
ميديا كراوي الموضوع كان هو قدر حماسي كم حماسة رأينا سفيع خو كذا هيمانيتاريان خو كذا تاي كوست كيرنا زبل كره خدمنا سلام يقول مبسحت الكامباني تاعها الذي اكسبنس كات دون بعين سيكون زمان نزل كل زوين سنة استمر أنا حجي ونياتو كسب حجي اكسبنس كات غير كنت لهم تي ما يتكلم يسكول وساعد راي تقدر يسكول قبل العام 150 تو محاضرة لكن أسكي زمن سريع من تايري شو كل ريبورت رايت هي 50 تقدر يسكول ماله نكمل أسكول رايت تقدر يسكول من تايري لو هاسلو مثلا هذا شيء either they are decalcitrate we have a mystical partnership that goes ስለዚህ ፈተና የተበጸላና ይቆም legal entity هذا legal procedure ስለዚህ እነዚህ እንገብር ምንት እዚህ ስለሃውና ናቱ ይላል ባይሎናይት ላንጉዌጅ ስኩል ይሆናል article of incorporation አስጆሎ ተዋሂዶ and then በዚህ የና ኦርጋናይዝ አድርጎ ለሬጅስትሪ ኮንትራክት ሳይባል አሁን እንደዚህ ሲካሽ ነው ኮርፖሬት ሬጅስተር ላይ ስለዋይ አዝሎን ማለት ኮርፖሬሽን ኮርፖሬሽን ከማለት እነዚህ ነው ማለት ሁሉም ስለ ካውንስል ስለ ኦርጋናይዜሽን ሚስ ፓርት ማለት አክቹሊ ሳን አይ ቦርድ ይልኩም ይኩና ዘለው ማይተም ነው ግንድል ሰባ አፍተባይለው ግን ግንድል ሰቢዙ ስለዚህ ያ አጃስ የኩም ዕረው አውና ኮምፓቲብል ጎሮ ባይሎካሲ حمش board of directors አለው እንዳበለ አብል ሊሰማይ board of directors እና ሻዓተ አራለው ወይ ነው ገበየር ከሆነ ይችላል ያሰደነ ኮምፓቲብል አይሆንም ለዚህ ዕረው አውና ባልማ ወል ዘ ኢንተግሬሽን ቱሉ አዘለሁም ሲ አረንትስን ገለን ስለተዛረና ተናሐና ሞ ትራስ ሰክሳ አንፈጥር partnership ገና ነው ወል What does this mean? Central administration in Nigeria, which is base for what? Does it decline the year? Then again, integration in Nigeria. How about Sambara in Nigeria? The zone decline is on the Namatime, not partnership. Side by side, when it's on the hard. As the government has he can create advantage, we can disadvantage. The government has a partnership, single entity in the limitation I found the of the use of proceedings like AGFC fund can incorporate the one at the current fund that cover as the right one. Saxon number 5,000 billion. Kali public organization do the one incorporate the one I wish the Canada's in this I wish Alberta in this world. The Sahaja Hamush partnership together as Hamush to Omar. Hamush at the Arab government has a short. ولا صبر decision was to or partnership نغير كلها الله نتاعك كذا هسي نتاعك كل فان partnership تغير حمش ايش حد راح يحكي لك قال ايكا partnership تغير لا تغيرها ايكا توصل له resolution integrate كون الله نتبل سمعوا تعالوا العمل بينا يتبوردسي بس انا تصبر نورا مسانا يتصبر انتهى لا قول ناتخي تبل resolution كوزي مالك أبي تقول legal register تكون board of directors ناتا corporate register لا الساتون من تاي وسانة بيوزن من تاي كوميتا ولا ديس كمزير أو السيناي مثلا كوميتا ولا دي ولا كوميتا ولا دي نتسرع حتى مرتنا عالتاوي كمان يخيب نزيعة توصل لأمبر سايمن authority يقول لنا تافكا توم كفرهم حقا يستمزقوا سبات يوم بزو سانة بوست الصوم كان عند خورا communication زيادة ስለዚህ ግፍሕ ወላ ረስ ስለሆነ አይ ቲንክ ሩሱ ተሳለ ሓደ ማዓልቲ ናይ ዝቤት ትምህርትን ይካከል ፎረም ኮይኑ ተሰባው ተዘራሪቡ ዋት ስፔስ ነቐሚ ገጹ በኸበይ ባሕሳብ ይደኸል ደሪገራ ተጠማት ቆሙ على حاجه ስለና زمن سبعة صنعنا تعمل ማለት ብዙ ፕሮጀክት ፈለኩም ትረዳና ማለት بدك زلو سندግል ዝስል እዚ ታሪፍኩም ዘለኹም ጽፎት ለዚህ تحسبوا لهم عمرية بوردو تقولوا سكما على سب شو على سيرز لازم تزرعوا تقولوا لهم يجلس يفوتين ኣብዚ ሂደት ተሳተፍቲ ዝተረኽብሉ ኣጋጣሚ ብኣባላት ቦርድን ሰራሕተኛታትን ማሕበረሰብ ኤርትራን ካናዳውያን ነበርቲ ካልገሪ ዓሚቕ ጉዕዞ ኢካክ እውን
ተገሊጹ ነይሩ።